Estimados compañeros Boob, denle miel a este papi. Gracias. Salve a todos de nuevo encontrando este nuevo planeta, donde siempre estaremos seguros de los enemigos. Gracias. Ahora este lado. Ahora ustedes. Sí, jaja. Ya no tendremos que seguir huyendo. Bienvenidos a casa. ¡Corran por sus vidas! Casi como el hogar. ¡Me persigue un monstruo! ¡Permisito! ¡A un lado! ¡A un lado! ¡Qué terrible plan! ¿A quién se le ocurrió este planeta? A usted, señor. Error. Ahora, por favor, descubran un planeta que pueda descubrir. Bernie, ¿por qué no vas a explorarlo primero? ¿Eso es? ¿Todo seguro? ¡Ups! ¡Siguiente! Y es invierno. ¡Siguiente! Matar. Demasiado oscuro, ¿no? ¿Qué opinan? ¿Muy oscuro? ¿Hola? ¡Siguiente! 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 Olvídenlo. Jamás encontraremos un hogar seguro. Ahora cantaré la canción Boop de la muerte. Capitán. Estoy cantando la canción Boop de la muerte. Encontraron uno que es perfecto. ¿Seguro? ¿Sin calamares láser? No, señor. ¿Ni unicornios carnívoros? ¿Ya los olvidaste? Hasta el clima es perfecto. Me gusta. Otra vez salvé a todos. ¡Bienvenidos a casa! Adiós, nuevo hogar. Capitán, mire. Me gusta. ¡Nuevo plan! Tierra. Qué terrible nombre. Parece que tengo una bola de pelos.